Talofa lava i lenei foi itulā, ae o le faaopoopoga o tala a lau Leitio Polenisia. E silia i le 200 le aufaipisinisi ae o paaga, uo ma aiga a le Vailima Beer na patipatia le tofo lelei o le Pure Vailima lea ua toe gaosia ai nei i Samoa e ana ia lava tama fanau. E aofia ai le Sifi Brewmaster Tala, Fepuleai Patrick, Staken, Kovati and Julian, le Quality Miss Maiava Sarah, ma le Susuga Lelevaga Ese ma le Uluai Alii John o le Maketi ma isi o le falegaosi pia o le Vailima i Samoa. O le sauniga faapitoa e sami ai le toe maua ai nei o le Pure Vailima i faletalimalo, faleoloa, o lou maota, faleaiga, nofoaga o mataaga, pei o Beach Resort ma le Deck a le Sivafi, lea na tumutumu ai le afiafi ananafi. Ma auai atu i ai le susuga i le faafeagaiga iā Paleta Sala na ia taitaia le sauniga amata ma le faafetai. O le Minisita o Tiute, le Afioga Masina Lupe, Minisita o Tagata Tafafao, le Afioga Fata Ryan Schuster, na ia saunoa e faafetaia ma faamalo i le Pulega o le Vailima Pure ma le faamoemoe matagofie. O le Afioga a Afoa Charlie ma Beatrice Vaai ua toe aumaia le gaosiga o le vailima i Samoa ma ia faaauau ai ma ia faaauau ai pea ona tūmatila mai le vailima o se tasi o mitamitaga o Samoa. O le Pure na amata faatalanoa mai le vailima tuai na i ai i le 2012 ina ia gaosia se draft beer a Samoa lava ia e tofo lelei ma iloagofie ai Samoa. Lea ua i ai le afiafi faailogaina ona o le sao o le aufaigaluega o taua i luga. Ae sa faapena foi ona aloaia le sao o e faapaaga ma le Coca-Cola le Euro Pacific Partners e ala i le Samoa Breweries Limited i le lagolagoina o le toe gaosia o le Pure ae toe faafoi maia lea o le brand Vailima i Samoa. O le Pure lava ia ua gaosia faapitoa lava mo tagata ua masani i le tofo e paleni ma le taimi ae o le felesi. Ma o le toe foi mai o le vailima i Samoa o le mitamitaga faaauau o le taste po o le tofo lenā o Samoa, le pure vailima pure a Samoa. Ua tuu ai i le aso e toe faaui ai i tua suafa o ni matai po o sui tauva mai itumalo o le a faia ala palota laiti i le aso 27 o le masina nei. O le itumalo Safata 1 ma Vaisigano 2, e pei ona saunoa le Afioga i le Komesina o Palota Tuiafelolo John Stanley, e oo mai i le aso e toalima sui tauva mo Safata 1, ae o Vaisigano 2 e toalua. Ua faamauina e tasi le sui tauva a le HRPP mai Safata 1, tasi foi le sui tauva a le HRPP mai Vaisigano 2. O le a toe tauva mai ai le faipule talu ai Valasi Togomaga Tafito Selesele, sa avea ma Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i lalo o le Vaega Faaupufai a le FAS ma sosoo atu ai i lona see atu i le Vaega Faaupufai a le SUP, sa tauva mai ai le palota tele, ae o lea ua toe faasagatau mai nei e tauva ma le Afioga a Motuopuaa ua finagalo lona itumalo e momoli mai i le FAS, ae o le Susuga a Valasi Togamaga Tafito o le a tauva mai i le Vaega Faaupufai a le HRPP. O le itumalo Safata 1 e fa sui a le FAS o lo o tauva mai ai lua alii ma tamaitai e toalua. Na talia uma lava e le taitai o le FAS peitai na avatu foi i ai le fautuaga e toe tomanatu ai i le avanoa e manumalo ai le FAS e ala i le latou lagolago. O le aso e iloa ai pe toe faaui i tua ni sui tauva o itumalo o taua i luga. Ua toe maua foi e alii ofisa o le tiute mai le malae vaalele i Faleolo le isi tagata malaga mai ma fualaau faasaina. O le faaletonu lea na molimauina e le Ofisa o Tiute i le malaga a le vaalele o le Air Fiji i le aso ananafi i Faleolo. O le alii Samoa 43 tausaga le matua na maua i le taimi o le siaki masani o uta a pasese. Na malaga mai le folau Niu Sila ae nofo mau i Ausetalia. O lona faaoso e ono fagu marijuana, o le cannabis grinder ma pepa e tā ai ai. O mea totino ia po o fualaau faasaina e le faataga ona aumaia i Samoa ma o lo o faaauau lava ona faia pea le galuega siaki o pasese malaga mai fafo e le gata o latou soifua maloloina mai faamai o lo o pepesi i atunuu mamao, ae o fualaau faasaina ma faamanatu mai ai e le Ofisa o le Tiute e tele le faasalaga o le tagata e faamaonia lona faaulufale mai o fualaau faasaina i lo tatou atunuu. Ma ua tuuina atu ai le alii i lima o leoleo mo le isi laasaga talafeagai. Tala tuliloa o le maliu faafuasei o le alii leoleo ia Evile Paulo Ekueni i le vaiaso talu ai lea na afiafi ma le pō atoa o saili i sami i le gataifale lona tino ae maua i le aso na sosoo ai mai le talafatai o Saleimoa ma Malua. O ananafi na tatou oo atu ai i le ofisa o le vaa o le gataifale o le Nafanua e galue ai pe sa galue ai le alii ua maliu, le Susuga a Evile. Ma tatou molimauina ai le vaa pau sa o ai Evile ma isi leoleo e faataitai. Ua sii ane i luga ma faapulou ai nei i le faapaologa o le ofisa o le Nafanua i Matautu. O le vaa pau lea na o ai Evile ma isi leoleo e toalua na sao mai e faataitai e pei ona taua e le tasi o leoleo sinia ina ua o tatou fesiligia i le taimi na tupu ai le faaletonu. Peitai, e eseese uma lava faamatalaga o le maliu o le alii leoleo o le vaa leoleo o le gataifale le Susuga a Evile, mai leoleo sa fesiligia. I le faamatalaga faalauaitele mai le Komesina o Leoleo o taua ai, o le vaa na alu e fai lana pekolo, po o lana siaki i le gataifale. Na ia tau foi i le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Polataivao ina ua fesiligia, e leai sona silafia i le malaga suesue a le vaa pau lea a leoleo, ma e leai foi ni ofu faaola o alii ofisa na faia. Peitai, e le i mafai ona talanoa aloaia le alii ofisa sinia o le Nafanua i Matautu ina ua tatou fesiligia ananafi le mafuaaga ua faapulou ai le vaa i luga i talane o lo latou ofisa. Ae na agia i lana tali faasamasamanoa, o le faiga lava ia o latou pe a o i le sami, e leai ni o latou ofu faaola e faia vagana ua faaletonu le tau. Peitai, na talanoa mai le isi alii leoleo malini sa saofai ma lana tala, o le vaa lapoa lena, ae o le vaa laitiiti lea na o ai. I le faamatalaga a le alii ofisa sili o le FESA le Susuga Petone, na o tatou fesiligia na o ai i le sailiga i le afiafi o le aso muamua na maua ane ai le vaa ma leoleo o soifua e toalua. O le vaa na sae ma fao, pei ona taua e le Susuga Petone. O tama sa fai ofu faaola. Ae o le tala na avatu i le Ofisa Fuimu, na talai e se ofu faaola i lalo o le vaa, ia faigofie ai ona feausi mai fafo ma le vaa. Peitai, na taua foi e Petone, na te le i vaai i ni ofu faaola i le taimi o le latou sailiga. O le maliu ai o le alii leoleo o le gataifale ia Evile, o lo o faia pea i ai suesuega a leoleo i le mafuaaga. Tala na o lenei itulā mai lau leitio Polenisia.